Bwkrajwk bwkra bai se walai tongma kho. Nwng tirok bo mungsa bepar ya kho. O bwrwi bahanjwk do Najila parani. Para bo konama, bwkha bo hayama. Bwsa ano, ui, boni bag bisingo. Suhaka, dawai. Red kill de, red killer de, bono charwi butharnai khwnai. Ang jodi thwila hwnkhe bono. Ani bahanjwk sika, baini bahanjwk, baini bahanjwk, ani bahanjwk no le. Tei tamo rok tong check khaile. Hono hok, dori, rohok le. Rohok de. Ang lasi mana ya, tak tongo TV channel waisa pasak na heko. Baby sama tei family bolong na phobo mai buthar mani. Sikang bo. Sikang bo mangna rohor di kisa. Khana rok rang rok phini. Khana rang, sombaro ma kheno ya de. Glut lang thang di. Boro. Sengra ma hamlai ka. Bahanjwk bai phano. O mobile kwtal no ha. Gito nui mobile nai bo. Koitam thakjak Najila para borok. Ni hinkhe thapa o se ma songsiwo. Tani hwnmale gas o mai mui boksa masta gas pai paila hinkhe ba oro thapa o se ma songsikhe hamya mai mui se daite se monliya. Tini hinkhe sikang bo maisa sini do, omo hinkhe tota parani sikang bukta. Bahanjwk ba mang gwnang rw rwjakmani. Sikang bo, sikang bo tei maisa nai nai bidi. Maha. Ang khe mai chaphuru rogo twi ma nungo kwbang, tani hwnmale totra rok si hai kwphungo tamo bung ta. Mai chala hwnkhe twi ma nawo, mai khosa twi khosa khe ma chao ang. Ang kaisa kok san muchugo jotono no je ani video naitongnai rokno ta. Ang bai le walai warok ta thangbai di. Khobor tongo kle. Ang waisa phura. Okhli phura. Ang okhli phura Chintamala ni video rwya de. Ani thani bwkrajwk bo nangya, bwkra bo nangya. Je chaya hwnkhe chaya, je chajak hwnkhe chajak bono. Khoroksa chwla dengkhe bwrwi dengkhe samaya. Nwng bo bo hai pho. Mane, Chintamala hai tangbo. Hai borok bai borok ba toto solai kok. Kobor hai kok sa. Musuk bwchwlwi. Musuk bwchwlwi ni jormo wngna hinba. Bai kwbangma comment kaham khai tongma jaga o. Yongla serkai hai. Khoroksa khoroknwi khlaiwi comment haya khaini lachiya de. Swi bwchwlwi hinba. Ang chwla hwnkhe ang jodi si chwla khe achaile hwnkhe ta Chintamala no se bo hwina khamu. Tani hwnmale Chintamala haino thangjago. Busi kha de. Ang age chwrai phuru chwla bai mang tongjago. Chwla bai bo bulaio. Busi bai kha. Baksa bwsa tongya de, chwla phano bwrwi giyan, ang bole bwrwi phano chwla giyan si. Bwsa bai kha de. Chwla rok bai bulaima ba. Aswk pha tongo pha. Tamani bai pha tong sio de. Sikang buk mui chamani. Thaiplok bai. Hwnkhe tei thaiplok. Muikhum kwtha. Lachiya borok khe godok chamani bagwi. Ani dehoro pha tongo. Ani bwsai sai phano pha tongo. Ani bwsai ano kirimani thor thor si wngwi ma tongo, busi kha de. Ang bai walai warok ta thangbai di hinkhe le haliya. Tama ba wngnai ta. Borokno ang tongmung se nai naigra o, waisaya, wainiya. Boni pore hinkhe uttor rwnai ang. Siring siring khe tongya. Toto bagno hinkhe sini o le. Toto bagno hinkhe sini o tani hwnle. Chwrai rokni. Amsa kwlwi phuru rokni. Omo thai. Kaktwtwi phuru rampira ramprang ya de. Bo hai khe nungma sini o chamaliya. Sikam bono si ko, sikam bono pha si. Kotor rong khe chamaya ta. Sini mani. Khwna ba soni hinkhe aklao thangwi puja ni ri nainai. मुझको मोहब्बत करते थे हमेशा, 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 हमेशा। Instagram o bo post khaijak, upload khaijak ta, hinkhe Facebook bo video upload khaijak. Ani bwsa se ano sao. Nini dialogue swba bo, swba bwrwi bo si rw bo. Rwdi thik no, haphano ang kok pura puri samani bo rwya ta, tamo hin borok. 1 month no koibar khailai. Baksa busu hinkhe kok samani jaga pher do. Bohut phero. Baksa busu hinkhe sao, "Twma khai? Ang tabok mai pha chai tongnai ya de. Twma khlailai tong? Kok phano khe kok, kok phano kok pher do. Ang khe twma khailai tong? Tabok bo hai khe mano kok sao do. Twma khlailai tong rok hin kok khaiya." Saphuru tole sao. Bono no 1 month o koibar khailai, omono si. Obo hwnkhe bisingni kok hai hwnwi chongo ta. 1 month o bwhwi bwsai koibar shopping khailai hin rwliya. 1 month o koibar khailai shopping hin rwmano si. O swinale ordek khe rw rwkha, 1 month o koibar khailai bo hai se. Soitan hinba swina hinse hoi rw muchung si ble. Rwna hinkhe pura rwmaya de. Khainai o bwrwino. Video rwna hinkhe pura no rwdi, rwya hinkhe ordek mardek khe ta rwdi. Hinkhe le khobor tongo. Tabok khe mai chabaila ha. Satung tongma bo hamliya. Bwkrajwk bwkra bai se walai tongma kho. Nwng tere bo mungsa bepar ya kho. Buchikha de? Aswk no. Khakchangma mano nwng bai tongkhe. Khakchangma mano nwng bai tongkhe. Tala thukiri kwmai thangbo ang kwma gwlak. Sal burung nini loge o tongnai sampili hai khe. No nai khe naima tongna muchungo o nini hamjakma kha kwlwgo. O hamjakmani twiyungo chwng le kwlwkha, o hamjakmani hapharo chwng le kwmakha, chwng le kwmakha, chwng le kwmakha. Kha.